Nangigantayo kakabsat, digiti may basa, ti da ito yung aldaw. Nagkapinpintas, unahin tayo ti nasantuan ng Ebanghelyo. Ni Apo Isus, di madamada nga magmagna. No? Kaduan na, digiti adalan na. Sinaludsod na, digiti adalan na. Siya sinuak, ti panagkuna, digiti tatao. Ket nagado, na dumaduma timbaga, digiti adalan na. Kunari ti adalan na, Apo, kuna ti daduma, sika kano, ni Juan na mamunyag. Ket kunama ti daduma, sika kano, ni Elias nga nagsubli, ta idi ni Elias, nalatak nga propeta, ket napan sa dilangit, naglugan iti karwahe, ket sika da nga nagsubli, Apo, kuna ti daduma. Ket ti daduma, Apo, ket kunada, may saka kano, kadagiti propetas. So na dumaduma ti imbaga, dagiti tatao. No. Santo, sinaludsod ni Apo Isus, dagiti adala na, da kayo ngay. Siya sinuak, ti panagkunayo. Dahita nga sa ludsod ni Apo Isus, kadagiti adala na, isuma lang, ti saludsod na, tunggal may sa kadatayo nga dadtoy. Anya kaditi sumbatyo, no, damagin na kayo ni Apo Isus. Siya sinuak, ti panagkunam. Siguro na dumaduma mo, ti sungbat tayo nga tan. Depende, ti kapadasan ti tunggal maysa. At darig ti daduma, mga ibaga, ni Apo Isus, iso ti big brother ko, at iso ti mang tarabay kanyak. So ti makunat siguro ti daduma. Ti daduma, mga bagada, ni Apo Isus, iso ti manangaasi nga Diyos, kapunta, maasyan na launay kanyak. Adu tirigat ti biyag ko, iso ti nangisalakan kanya. Mabalin nga kasya. Hino may bagam, ni Apo Isus, iso ti gayam ko, ta iso ti mangliwliwa kanya. No ada problema, iso na ti pagkamanga. Na dumaduma nga ta, ti sumbat ti tunggal may sa kadatayo. Ket anyaman ti sumbat tayo ti dayta nga personal, nga saludsod ni Apo Isus, isuntumet ti pagbasaran na ti nukasano, ti kinatibker, ti pamati, ti tunggal may sa kadatayo. Nya po, sino kadi ni Apo Isus para ka? Dahil taman ti sumbatan tayo nga personal, kapsat. Ti kadayo ti dahi ito ingal daw. Nagkikaisa kayo ti padayo nga mamati, nga agdaydayaw, agrukbab, agyaman, agpakumbabanga, dumawat ti pamakawan ti Apo, gari ti basbasol, ken dumawat niya mati kasapulan tayo, so di ti kada tayo. Ngem, anya ti panggap tayo, apeda tayo ito eh. Dumawat? Tada, kasapulan tayo? Wino, umay tayo, tapaniknikan tayo, ti pamati tayo. Kakabsat, kunati may kadua nga may basa. Awan sir-serbi na, no ada pamatim no haang mabuyugan iti aramid. Ipalagip ka na tayo kakabsat. Nga datayo nga katoliko, titakder tayo ket kastoy, may salakan tayo lang, babaeng ti si bibiyag a pamati. Kahit nasuwen, ti pamati nga mabuyugan iti aramid. Tako namat ngamin, no, ni San Pablo, hangan ni San Pablo, di surat para kadagiti taga Hebreo, kapitulo 11, versikulo 6. No, mabasa tayo dyan. No, awan ti pamatim, hamo may ayo ni Apo Diyos. So, napatagayam ti pamati. Kunamet, ti libro ni Santiago, kapitulo 2, versikulo 26. No, ti pamatim saan mabuyugan, itinasayaat nga aramid, day tamat lang nga pamatikit na tayo. So napatag ti dua, ti pamati, ken nasayaat nga aramid. No pagtipunin tayo ti dua kakabsat, agbalin nga si bibiyag a pamati. Day tati kasapulan ni Apo Isus. Awan sila serbi na nga ibagam ti panamatao, binisyonan ka ni Apo Diyos, nga mawamot ti may paay mo tulong kadakwada. Kurang dahil nga pamati. Masapul, agbalin nga, si bibiyaga pamati. Iso nga,
Kuna ni Apo, iti Bangilyo tayo, iti day tingal daw. Kuna na, siya sino man, iti Luke chapter 9, verse 23. Uray pa iti Bangilyo tayo, iti Marcos. Anya kuna na, siya sino man ti agtarigagay ng agbalin, nga pudno nga pasurot ko, adatalo, nga ramidin na. Nya di dyan, muna, talikodan na, tibukod na nga bagi. Deny yourself. Self-denial nga makuna ti English. Nakit na sawen, ti self-denial we know, panang talikod ti bukod nga bagi. Di dyan mo nga iwanan ti bagim, hanggang agdigos kasi dyan, hanggang agtutbrasol, takat talikod ang nga rod, ti bukod mo nga bagi, hanga kasi dyan po. Ti panang talikod, ti bukod nga bagi, kahit na sawen, ti panang talikod, ti kinaman ang bukod mo, da tayo nga tataw kapsat kasjay ti ugali tayo. Unahin tayo, ti comfort tayo, ti personal comfort, unahin tayo. No? Ti pagimbagan ti bukod ti nga bagi, marigatan tayo, nga mang panunot nga umuna, ti pada ti atao, nang runa na iti makasapul unay ti tulong, medyo marigatan tayo. Bumibiyang ko kada kayo, hana kayo kaduamid to'y Salcedo. Mabalin ng ibaga nga kasi dyan. No. Iso nga, self-denial is the first requirement for us to become a true disciple of Jesus Christ. Ito muna. No. Nga kasapulan, tapno agbalin tayo, nga pudno nga pasurot na. Self-denial. Di pa nang talikod, di pa na kinaman nagbukod tayo. Okay. Dayjay, timbaga ni San Juan, iti Ebanghelyo na, Kapitulo 15, versikulo 13, there's no greater love than this, to lay down one's life for one's friends. Ang tinatantanok ng daytoy, nga klaseng ayat, nung ipahay mo, tibukod mo, abiyag, para ti pagimbagan ti panamatao. Dahil tati makayayo kini Apo Diyos. Dahil tati pudno pagilasinan ti sibibiyag a pamati. Pamati na mabuyugan iti aramid. Amen. Konkreto na pasamak no malagipyo at dadagi na may isang ubing paisuna itimputi didigra ubaha ada jay insalakan na nga pada na matlang nga ubing tanalaing nga kanisuna lumangoy kit insalakan na jay may muna na ipaigid na di may kadua insalakan naman rin ngayon di may katloma kahit na kumanga insalakan nga hananaputan so na mismo ti dinumpar ti driftwood so nga so tinakatayan na kahit mayat di pa nakatay na no? In sakripisyo na ti biyag na mismo. Kasi narabid ni Apo Isus para kadatay amin. No? Nagmayat di pa nakatay na. No? So di makuna tayo nga redemptive suffering. Makaisalakan na makaisalakan na panagsagaba. Redemptive suffering. No? Kabailante dayay. That is what we call self-denial. Pangunahin na pampanutin ti pagbagan ti pada na tao. Santo dayi bukod na nga bagi. Manmano ti karamit ti kasjay. Ada tao nga kasta. Nang runa nagiti ina. Unahin nyo pa rin kiti anak yo. Di pa kasi nanti anak yo. Paudi yo ti bukod na nga bagi. So nga hanyak lang mo. Di mapasamak ti lubong na uwan nagitiin na. So mapalakpakan ti nagitiin na nga dadtoy kakabsat. Na dada. Congratulations kanyayo tada kayo. Tanang ipakat ti kastoy nga si bibiyaga pamating. May kadua. Nga ramidin ti may nga tao ang tarigagay nga agbalin nga puno nga pasurot ni Kristo. Ibaklay na ti krus na. Ket nasawan itura na. Amen. Nga rigat ti biyag. Itura na amin. Nga panubok ti biyag. Hanga sumuko.
Uray agsaksakit, iti membro ti pamilya na. Uray ado problema na finansya kada sa amin. Kaya't adalata, managtalik na kini Apo Diyos. Mabirukan na lata, tinimedyo na. Dahita, ang klase na. No. Ibaklay na lata, tirigat tibiyag na. No. Dayay, ni Kristo, impakita na mismo dayay kabsat. No. So nga, ibaklay na ti krus mo. Ibaklay mo ti krus mo kuna ni Apo. So nga, ti simbaan tayo, adeting nga ti krus. Di kalman niya dahi amoyo ti nirambakan ti di kalman, intiro lubong. Anya nga pista ti nirambakan ti di kalman. Ti panakay tanok iti krus. Yes, precisely. Kasano may tanok ti krus? Para kadagiti da dumang hang makaawat ti krus ket simbolo ti panakatahi, kinakapsot. Ngayon para kada tayo Katoliko, the cross is the ultimate symbol of God's love for all of us. Ti pudno nga ayat ket maipakita babaeng ti panagsakripisyo ken panangipaay ti anyaman nga dakin kuana nga sagot ni Apo Dios. Kaita ti pudno nga ayat. So ngay baklayo ti amin nga rigat ti biyag. No ti asawam nagbalin nga rigat para kang ka, ibaklay mo. Kabaylan nyo? Mabalin nga ta. Anong sam? No? Kasi Apo, ti imbaga ti Apo, ibaklay mo ti krus mo. No? Always show gestures of love to those who are in need. No? Ibturam amin nga rigat ti biyag. May katlo, come, follow me, surutin nak. No? Tasyak, ti dalan, pudno, ken ti biyag kuna ni Apo. No isuna ti dalan, ket surutin tayo, di jay pinagnana. Ti pamayanan na, ti panagbiag na. No, patsen tayo, nga isuna ti pudno, ket basahin tayo. Ti Biblia, ta iso timpaltiing ti Diyos, may panggap kinkwana. Nung namnamahin tayo, ti biyag ngagnanayon, ni Apo Isus lang, ti makaited ti kasta, ta ingkari na pa'y, siya sino man ti mamati kanyak, saan tumapukaw, no dikit madaan ti biyag ngagnanayon. Karina, tupatsin tayo. Agtalik tayo kinkuha na kiti. So dagitoy, dagiti talo. Nga kasapulan, tapno agbalin tayo, nga pudno, nga pasurot na. Talikodan tayo, tibugod tayo nga bagi. May kadwa, ibaklay tayo ti krus. Ituran tayo aming nga rigat, ibiyag may katlo. Bayat, ti panagbiag tayo dito yung lubong, ala, magipasit tayo ti mission na, surutin tayo ti Apo. Patsin tayo nga iso ti dalan, pudno, kinbiyak. Ketimbaga na, ado, ti paganan nyo, di balay, ti amak. Kuyugan na kayo to. No. Alain na kayo to. Umudod kayo to lata, hang kumapay ka na gito'y Apo. At ado pa ilang, di makasapol ti tulong ko. Gana, kasadyay. No. Umudod ka latan, ngam, bayat ti panagbiag ta dati nga lubong, sa ganahin tayo ti bugod tayo nga bagi. Tapno, no sumang petman, niya po Isus nga hantay yung pagpakadaan, nakasagana tayo nga kang kanayon. Amen. God loves you.